is a circle from childhood to childhood. And so it is in everything. Where there is life, where there is life.